بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла пурамца тахан шоллагӀа дарс дӀадоладергда вай, иншааллахӀ. ДӀадахача дарсагахь дийшадар вай Ӏарбий алапаш мишта хул, цар цӀераш мишта я, цар короткий оаз мишта хьайоал, короткий звук цар мишта хьайоал. ТӀаккха вай ма аллара, алфавита чу мел дола алапаш согласни да, эрсий меттала аьлча. Тахан дувцаргда вай гласни дарж мишта хул, гласни аьлча огласовкаш оал царех. Гласни дарж аргда вай царех кӀезига, атта кхетаргда уж. Ӏарбий меттагахь гласни дарж кхоъ хул. А, и, у. А яхачох фатхьа оал, и яхачох касра оал, у яхачох дамма оал. МоллагӀа алапа царех огласовка еча хана эггара хьалха хьагучадоаккх Ӏа алапа короткий звук мишта хьайоал, цун лоаца оаз мишта хьайоал. Масала, ба яхар б ма дий из, тӀаккха цунна а ӀотӀатехача ба хул цох, и ӀотӀатехача би хул цох, у ӀотӀатехача бу хул цох. Цхьаькха сукун латташ хул. Сукун оал цу лакхе кружочек санна хӀамилг латташ хул алапа тӀа. Цо цу алапа лоаца оаз хьайоах цо. Масала, ба яхача тӀа из латташ хилча, ба хьадоах цо, та яхача та хьадоах цо, джим яхача тӀа дж хьадоах цо. ТӀаккха вай хӀанз хьа ма довзара гласни дарж кхоъ мара хилац. А, и, у, тӀаккха сукун хул царца цхьана. Сукуно лоаца оаз хьайоаккх хӀара алапа. Ӏарбий йоазув дешача хана цхьацца метте через о хозаш хул, а яха фатхьа тӀа латтача. Цудухьа вайна ха деза алфавита тӀа хӀара алапа названи мишта я, цар цӀераш мишта я. В алфавите через о хозаш дола алап, цун ӀотӀаоттадаь фатхьа латте, нагахьа санна цун лакхе ӀотӀаоттадаь а латте, через о деш из. Масала, алиф, ба, та, са, джим, хьа яхараш через а деш да, царна лакхе фатхьа латтача хана. Хо яхар уже через о деш. Хо, х, а латташ хилча хо аьнна деш. Дал, зал яхараш через а деш. Ро яхар опять через о деш. Ро аьнна, р, а латтача ро аьнна деш. За яхар через а деш. За, са, ша, сод аьнна аьлча, опять из через о деш. Лод яхар через о деш. ТӀо через о деш. Ло через о деш. Ӏайн яхар через а деш. ГӀойн через о деш. Къоф яхар через о деш. ТӀаккха вай хьакъоастача через о дешараш: хо, ро, со, ло, тӀо, ло, гӀо, къо хул. ДӀахо дарж через а деш. ХӀанз дувцаргда вай цу вайна довзаш дола алапашта дешаш вӀашка мишта дехк. Ӏарбий йоазув справа налево дешаш да. ТӀаккха хӀара алап в начале слова, в середине, в конце латтарга хьежжа, кӀезига форма меняться ду. Масала, алиф. Дош дӀадолалуча хувцалуц, юкъе, конце, дӀатӀахоттадора, цун хвостик хьатӀахоттар мара кхы хувцалуш дац алиф. Е зӀамига дерг хьамзат оал укханах, ер алиф да-кх ер, вайна ха дезар фуд. Алифа санна а ӀотӀаоттача а хул укханах, и оттача и хул, у ӀотӀаоттача у хул укханах. Алиф санна да ер. Сукун ӀотӀаделча а аьнна хул укханах, алиф санна. Хьамзат аьнна названи я укхун. ДӀахо мел дола алапаш а, масала, ба, начальная, серединная, конечная, та иштта хул, начальная, серединная, конечная. Цхьабакъда та кхы ши вид я, та марбут оал цох. Из шаккхе конечни да, начальни, серединни хилац из, конечни долаш дола та да из. Са, джим, массадола дӀахо мел дола алапаш а иштта начале слова латтарга хьежжа, середине, конце латтарга хьежжа меняться деш да. Дукха мел дола алапаш а основной форма юсаш я. ВӀаштӀехьа ма доаллар запомнить де хьажа веза, видео тӀа пауза тоӀаяь, е «Муаллим Сани» яхаш исламски магазинашка дохкаш книжка да. Цу книжка тӀа хьажа, алапаш запомнить де хьажа веза, начальни, серединни, конечни форма меняться мишта ду. ТӀаккха хӀанз, масала, Ахьмад аьнна дош хьаэцаргда вай. Алифа тӀа а тӀаоттаду вай. А хьахул цох, алифа а, лакхе фатхьа тӀа латташ хилча, а хьахул цох. Хьа да шоллагӀдар, цу тӀа сукун латт. Ахь хул цох. Мим да, цу тӀа фатхьа тӀа латт. Ахьма, даль да, цу тӀа сукун латт. Ахьмад аьнна хьахул цох. Ахьмад. ТӀаккха слитно из Ӏояздича, алиф, алифа тӀа фатхьа тӀа латт вай, хьа да, хьа алифа дӀахотташ хилац, алифа тӀехьара дӀатӀахотташ хилац, алиф ший дӀатӀахотташ хул, алифа тӀехьара хьатӀахотташ хилац алап. ТӀаккха отдельно Ӏодул вай хьа, начальни хул ер опять, хьа начальни да. А, хь, ахь, тӀаккха середине долаш дола мим Ӏочудол вай, ахьма, конечни даль хьатӀадол вай. Ахьмад аьнна хул из. ТӀаккха цхьаькха дош да Зайнаб аьнна. Начальни за, тӀаккха я да, я дӀатӀахотташ хилац, за яхачунна я дӀатӀахотташ хилац, вайна ма харра, цхьадола алапаш да, хьалхара шоаш дӀатӀахотташ да уж, амма бакъда тӀехьара царна алап хьатӀахотташ хилац. Цудухьа аьнна, царна следующий доагӀаш дар начальни дилла, иштта отдельно Ӏодул. ТӀаккха я лакхе сукун латт, зай, середине долаш дола нун Ӏочудол, лакхе цхьа тӀадам латтара нун долга хов вайна. Зайнаб, Зайнаб. Насара. Нуни аи на аьнна деша вай. Соди аи латташ хилча, со аьнна деша ма аьлар вай. Рои аи латташ хилча, ро аьнна деша вай. Насара. Начальная нун, серединная сод и конечная ро. Язхару. Начальная я, й ма дий из, короткий цун звук. ТӀаккха цу тӀа а ӀотӀаоттадаьд, я хилар цо. Зо да цул тӀехьа доагӀар. Из сукунца хьалаьцад вай. Яз, тӀаккха середине долаш дола хӀа да, язхӀару. Конечный рои, цу тӀа латташ дола уи. ЯзхӀару. ЗабтӀу. Зо, зод. Зод через о аьнна деша вай, а цу тӀа латте. О. Ба да середине доагӀар. Зоб, тӀо да, цунна у латт. ЗобтӀу, конечная тӀои, цу тӀа латташ дола уи. ЗобтӀу. Зод яхар коренной царгий тӀа мотт дӀатӀатоӀабаь, иштта ма дарий вай. ЗобтӀу. ТӀаккха хӀанз для практики дешаш Ӏодешаргда-кх вай, иншааллахӀ. Пауза тоаеш, шоашта дош нийса Ӏодешалой хьажа. БихӀи. Начальная ба, конечная хӀа. БихӀи. БихӀим. Начальная ба, серединная хӀа, конечная мим. БихӀим. Бика. Бики. Бикум. Байна. Байнака. Байнаки. Байнакум. БайнахӀу. БайнахӀум. ӀахӀду. ӀахӀдухӀу. ӀахӀдухӀум. ӀахӀдука. ӀахӀдуки. ӀахӀдукум. Къаблу. КъаблухӀу. КъаблухӀум. Къаблука. Къаблуки. Къаблукум. МаӀахӀу. МаӀахӀум. МаӀака. МаӀаки. МаӀакум. Ажру. АжрухӀу. АжрухӀум. Ажрука. أجركم، خوف، خوفه، خوفهم. ТӀехьа тӀадоагӀача дарсагахьа, следующий урок оал-кх гӀазкхий меттала. Удвоенни дарж мишта хул, ударенеш мишта хул, тӀаккха кхы дӀахо дола цхьацца правила Ӏомаергья вай, иншааллахӀ.